biniyatil qabul wa tamami kulli sula ma'mul ila hadrati sayyidina rasul sallallahu alaihi wasallam wa ila kafatil anbiya'i wal mursalin wa li jami'al muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa bisifatin khasah ila ruhi imamina hujjatil islam Muhammad bin Muhammad al-Ghazali khususan ila ruhi imamina sultanil awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa khususan ila ruhi imamina Abil Hasan al-Asyadili khususan ila ruhi imamina Abil Abbas al-Mursi wa khususan ila ruhi imamina Ahmad ibn Athaillah As-Sakandari khususan ila ruhi Syekhina Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Kalamfayan Al-Banjari wa khususan ila ruhi Syekhina Abil Hasan Ali An-Nadwi khususan ila ruhi Syekhina Muhammad Zaini bin Abdul Ghani khususan ila ruhi Syekhina As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki khususan ila ruhi Syekhina Ahmad Zudianur khususan ila ruhi Syekhina Ahmad Fahmi bin Zamzam khususan ila ruhi Umi Masjid Muhammad Yusuf khususan ila ruhi Haji Tafsiruddin bin Haji Usman khususan ila ruhi Haji Siti Khadijah binti Haji Abdullah khususan ila ruhi Haji Imam Mukhti bin Muhammad Said ila ruhi jami'a masyayikhina wa walidina wa ummahatina wa jaddadina wa jaddatina wa akhwanina wa akhwatina wa azwajina minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat annallaha al-karim tadasyahum birahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa alamihim wa nafahatihim ala tilka niyyah wa ala kulli ma nawa bi safus salih wa la hadratin nabi wa lin nabi abi asrar suratul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa lahu sana'ul hasan wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'utsu bi asyrafil adyan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidi arabi wal ajam sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi hudatil umam ila dinil Islam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina ila siratikal mustaqim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya Fattah, Ya Fattah, Ya Fattah, Ya Alim, Ya Alim, Ya Alim, iftah lana futhal arifin, waftah lana abwabal ilmi wal hilm. Alhamdulillah, kembali kita panjatkan rasa syukur kita kehadirat Allah, yang mana atas izin Allah kita dijumpakan lagi di masjid ini untuk kembali memasang niat di dalam hati seperti biasa. Sengaja aku menuntut ilmu karena mencari ridha Allah. Kemudian kita pasang juga niat di hati, sengaja aku niat i'tikaf di masjid ini sunat karena Allah. Kemudian kita pasang juga niat, sengaja aku menunggu sholat isya karena Allah Ta'ala. Mudah-mudahan sebagaimana sabda Rasulullah, orang yang menuntut ilmu itu semua dosanya dihapus oleh Allah. Amin. Allah angkat derajat kita di surganya. Allah luaskan rezeki kita seluas-luasnya berupa rezeki yang halal di dunia dan rezeki yang menyampaikan kita ke surganya. Dan mudah-mudahan rezeki itu Allah sertai dengan kesehatan, keafiatan, umur yang panjang, serta ketika Allah menjemput nyawa kita dalam keadaan Allah ridha, kita pun ridha, husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tak lupa pula kita haturkan kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada keluarga beliau, pengikut-pengikut beliau hingga akhir zaman. Kita melanjutkan ta'lim kita, kitab syarah hadis Jibril, masih berbicara tentang dua kalimat syahadat, yaitu kalimat syahadat yang kedua,
wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, bahwasanya aku bersaksi Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Bolehlah Ustaz pakai sayyidina aja. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Kami waktu daurah tadi singgah ke Mesir belajar dengan Syekh Ali Jum'ah, ajamnya pakai sayyidina. Wih, luar biasa jujur. Sidin kan mufti Mesir tuh. Jadi di masjid Sidin tuh asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna sayyidana Muhammad Rasulullah. Kayak jujur di Mesir nih boleh. Wah lu, amun kita kan masih pakai sayyidana karena sudah ada pangkat Nabi disebut Rasulullah, karena dalam 2 kalimat syahadat itu pangkat Nabi sudah disebut ya, wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Jadi kada pakai sayyidina kada apa-apa. Inya sayyidina tuh kada jua wajib, cuman sekedar rasa di hati supaya 2 nabi itu jangan bakiau si Ipol sudah datang aja. Ipol sudah datang aja. Ini ulun Ipol kalah. Ipol sudah datang aja. Kada cocok itu ya Allah. Ustadz Ipol, Ustadz Saipol sudah datang lah. Itu ada gelar dipanggil. Oh Jumiate, iya, mengiau mamanya Jumiate. Birin datang kah sudah ya? Birin tuh yabahnya. Ada bagus kalau artinya ma, pangkat ibu kita mama, pangkat ayah kita abah. Nah, terserah pian mengiau papi kah. Yang penting ada pangkat. Nah, baik. Nah, jadi kita bersaksi Nabi Muhammad itu utusan Allah, bukan sekedar bersaksi, tapi kita tahu yang kita persaksikan itu kita harus tahu. Meskipun kada melihat, tetapi dengan bukti-bukti yang ada itu harus kita yakini dan kita betul-betul tanamkan di hati. Karena ujar Nabi, tuba, summa tuba, summa tuba. Beruntung, kemudian betul-betul beruntung, sungguh sangat beruntung. Siapa? Liman layarani wa amanabi. Bagi orang yang kada pernah melihat aku, tapi beriman 2 aku, jar Nabi. 3 kali untung kita nih. Amun sahabat melihat Nabi. Coba itihilah Uwais Al-Qarni, itu hidup zaman Nabi, tapi karena tinggal di Yaman jauh dah. Mendengar berita Nabi Muhammad adalah Nabi, masuk Islam Uwais, beragama Islam Uwais, tapi kada pernah melihat Nabi. Pangkatnya mukhadram. Mukhadram itu orang yang sezaman Nabi, tapi kada melihat Nabi. Ada juga yang madahkan Uwais ini tabiin pangkatnya. Tapi Nabi saking hebatnya orang yang kada pernah melihat Nabi, tapi beriman 2 Nabi, ya Uwais. Bahkan ibadahnya kuat padahal sudah melihat Nabi, akhlaknya hebat padahal sudah melihat Nabi, tapi menuruti Nabi. Iya, nang Rasulullah berucap 2 Sayyidina Umar lawan Sayyidina Ali. Umar sini, Ali sini. Ikam kena bila ketemu sosok laki-laki namanya Uwais Al-Qarni dari desa Karan. Ciri-cirinya wajahnya seperti ini, dan ada ciri fisik, ada bekas celak, bekas apa itu, kena kusta, tapi Allah sembuhkan. Kayak kena celak gitu, Allah sembuhkan. Lalu ditinggal oleh Uwais berdoa, doa Allah, ya Allah sisai penyakit ulun supaya ulun bisa melihat antara penyakit lawan yang sehat. Misalnya kan disisai di sini nih. Jadi Uwais tuh maitihin nang penyakit tadi,
Maiti hinang sehat, bersyukur alhamdulillah, karena ada bandingannya. Itu cirinya. Bila ketemu orang itu minta doa aja Nabi kabul. Bayangkan sahabat minta doa wise. Hebat juga orang kada melihat nih lah, tapi beriman. Nah itu mudahan kita termasuk umat Nabi Muhammad yang disambat untung 3 kali. Amin. Nah ini kita akan melihat Nabi, tapi kita mengimani dan mempelajari akhlak daripada Nabi Muhammad sampai kepada qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Wala yujazi as-sayyi'ata bis-sayyi'ati, adalah Nabi itu punya akhlak kada membalas kejahatan dengan kejahatan. Udah mau Nabi. Kenapa jadi disambat? Disambat akhlak ini kenapa? Karena membalas kejahatan dengan kejahatan dibolehkan. Boleh. Karena di situ letak keadilan Allah. Manusia nih dijahati, bolehlah, boleh. Fa'aqibu bimislima uqibtum bih. Silahkan balas seumpama ikam di zalimi orang nih, balas yang sama, tapi yang sama boleh. Makanya dalam hukum Islam bila seseorang dibunuh, hukum apa? Bunuh, tapi sidang dulu, ya kah? Algojo bunuhnya itu bukti bila kita kada memaafkan karena kita minta keadilan, boleh, kada berdosa, boleh. Wal uduna bil udun, telinga dibayar telinga, wasinna bisin, gigi dibayar gigi. Pian ditampar uang gigi patah sabuting, boleh balas, boleh. Tampar juga, tapi sabuting jangan 2. Bila pian menampar 2 maka tahutang sabuting. Makanya boleh balas juga. Tamparnya 3 sekalinya. Lebihan nggak? Nah ini balas pulang sampai habis gigi berdua ramai. Ini boleh balas, boleh. Tapi itu bukan akhlak yang utama. Akhlak yang utama menjadi ciri baginda Nabi Muhammad SAW itu kejahatan kada dibalas kejahatan, malah dibalas kebaikan. Orang yang meludahi Nabi, masyhur tuh hadisnya, yalah. Nabi itu bila lewat gang, mana gangnya itu aja satu-satunya. Lewat situ ada yang membuka jendela, mana lawan dahak-dahaknya, karena di dahi Nabi, sapu Nabi, tangang Nabi, tawai Nabi, disenyumi Nabi, lewat, karena lewat, udahi pulang. Akhirnya kada ada lagi dan Nabi ini biasa langganan, aku dapat ludah nih, tumben kada ada, sekalinya sakit. Mendengar Nabi sakit yang meludahi, malah dielangi Nabi. Waktu maelangi nang meludahi ini takutan dia, menggetar. Muhammad datang, musiah dipukulinya. Kada ajar Nabi Muhammad, aku datang membawa oleh-oleh. Nggak diberi Nabi oleh-oleh koma. Kayak pahabar aja Nabi. Aku kada ada lagi melihat ikam di jendela. Biasa kita bertatap pandang. Ikam kada ada lagi kulihat. Mbah aku dengar ikam sakit, nah aku datang ngebelang. Menangisnya, menangis. Muhammad, aku Muhammad tadi upahi orang. Abu Jahal mau pahiku, tapi nang mau pahiku pas aku garing kada ada maelangi, malah nang aku ludahi ikam nek ludahi malah maelangi. Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Langsung masuk Islam. Luar biasa kah? Ya kah? Itu bila terkait pribadi. Kalau terkait agama, walam yakun ahadun digadabih, kadada yang menyamai marahnya Nabi kalau agama diganggu, atau saudara seagama dianiaya, itu marah Nabi.
Nabi itu bila ada saudara seagama umat Islam diganggu itu Nabi marah. Kalau pribadi memaafkan. Yang kayak Palestina nih, ya Allah. Nah Palestina ini kita karena saudara seagama kita harus marah. Kalau kada kawatulak sekurang-kurangnya doa. Ulun khutbah masalah Palestina sebelum tulak ke Yaman itu kan sudah heboh Palestina tuh. Khutbah ulun masalah Palestina, kemudian doanya kunut nazilah untuk saudara kita Palestina, karena tuh ciri Nabi itu akhlak Nabi. Jangan sampai hati kita biasa aja, jangan kada kawa memerangi kompat ke sana napa nang kawa perangi ekonominya. Wah, ulun termasuk nang setuju sementara nih jangan nungkar dulu produk. Nah, alhamdulillah lain. Ulun kira akuan deh. Minum aja dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan ditukari dulu. Amun nungkar kada haram kada. Ya nungkar aqua, Coca-Cola kada apa-apa. Kada haram. Cuman handakkah basimpati, menandak basimpati jangan nungkar, boykot dulu. Ya lah boykot. Tapi bila ada yang nungkar jangan disambat inya pro Yahudi, jangan. Ini kita aja siapa nang hendak. Ya sekurang-kurangnya kita tuh bersedih gitu nah. Jadi waktu kami ke Yaman tuh singgah ke warung, ke rumah makan, berziarah. Jadi kami nih membahas membuka HP. Nah, baru mual benar Israel nih kan. Itu arti tanda keimanan gitu nah. Wah, rumah sakit di bomnya sambil minum nang bepandir nih. Nang diminum Coca-Cola. Jadi jero tuh yang pian minum tuh Coca-Cola olahan Yahudi. Ah, ya aja sih Den. Malang-alang di situ. Ujur juga kada haram kan ya Allah kada haram. Cuman sidin ada semangat loh sini. Oh bemamai sidin bermuar benar Yahudi itu iman itu ya Allah. Cuman sidin kada tahu orang sambil minum Coca-Cola. Kada tahu sidin. Oh ya kaya sidin. Malang-alang minum aja. Bahasa yang nggak dibuang ya. Nah jadi Nabi Muhammad itu masalah pribadi memaafkan. Mudahan kau mengamalkan, amin. Walakin ya'fu wa yasmah, tetapinya Nabi itu memaafkan, ya kah? Dan kukurang lebih. Wa kana daimal bisyri, adalah Nabi itu senantiasa menyenangkan. Bisyir, wajah menyenangkan, perilaku menyenangkan, itu ciri Nabi. Ini dari muha aja baru muar. Muha. Kawan bistilah senyum, datar aja mukanya. Tapi jangan pian langsung buruk sangka lah. Dua kawan nang ada hihiran tuh, nya bisa juga pikirannya lain. Kita merawainya, inya mikirkan hutang, nah. Atau bakas dimamai bini di rumah bisa juga. Jadi pikiran merayanginya. Ada fokus lagi, ada pikiran lainnya lah. Jadi kalau Nabi itu daimal bisyir, senantiasa menyenangkan senyum. Makanya jar Nabi senyum itu ibadah sadaqah. Sahlal khuluq, Nabi itu akhlaknya mudah diterima, nyaman. Bila duduk orang rasa nyaman. Cara duduk Nabi itu Nabi lah duduk lu orang kalalah duduk Nabi. Jadi Nabi itu membiasakan sebisa mungkin duduk itu supaya orang lain muat. Ya kalau nah model kayak ini nah. Aku duduk nang kayak duduk hamba aja Nabi. Nah kayak Nabi nih nyaman tuh bang dilihat kita Nabi. Jadi muatnya banyak. Muka ini kan duduknya aja. Nah ini kan tamakan pawa banyak benar. Pakan lagi kayak itu berdahulu aja. Di sini ampun inya seberatahan. Amun kayak ini kada apa-apa. Soalnya kan masih ada ruangan. Amun di sahabat Nabi itu orang berdesak-desak berparak dulu Nabi. Kayak kami itu hendak berparak Habib Umar itu ada kawan yang
Ada ya Allah istilah tuh harus masing-masing bersasak tuh paham. Nah kayak itu. Jadi Nabi itu nyaman, duduk nyaman, bila makan pun nyaman dilihat. Nabi itu bila makan fokus nang di hadapan. Tuh akhlak Nabi itu bagus, nyaman dilihat. Nah makan. Ada kita kan makan sini, tapi mata ke sana. Gondol hirisannya aja. Sini halus. Ini mah incar di wadah kawan. Bisa benar sudah ada di hadapan mah incar wadah kawan. Tepang aja ambil aja. Tepang aja. Ada Nabi itu kada emang ada aja. Nah, nyaman minta. Yalah tuh Rasulullah tuh kayak apa aja. Bahkan istri-istri Nabi pun itu merasakan kenyamanan dengan akhlaknya Rasulullah. Coba lihat. Layyinal janib, Nabi itu lemah lembut, sikap Nabi itu lemah lembut. Bahasa kita nggih pun. Kalau bahasa lembutan kita nggih napa pun tu Rasulullah tak. Napa? Sudahkah? Kasar benar gitu nah. Modelnya tuh kasar. Tapi amun dasar logatnya kayak itu kada apa-apa ae. Nang logat kayak kasar tuh Batak, dasar dialeknya ya lah. Nah itu. Kalau Jawa lembut lah, sedikit Sunda lembut lah. Sunda leh. Ada Nabi itu luar biasa. Mutawasilal ahzan. Nabi itu sangat senang menghubungi atau memaraki orang-orang yang bersedih. Orang bila sedih diparaki Nabi. Kita bila melihat muka kawan sedih takutan beparak. Kenapa? Kapuhunan. Semalam kawan tuh pindah maungut ku datangi, ujung-ujungnya berhutang kamja. Ada kadut 100 ya. Nah. Kan bila muka pindah sedih ini diparaki kepuhunan. Kenapa? Otomatis ya. Napa muka pindah sedih? Kamja. Aku nih semalam itu ketipu aja. Nah sedangkan aku nih perlu pulang menyambung usaha nih, duit kededa kawah kayak kamu hutangi. Nah ujung-ujungnya kan hutang. Oh ya siap-siap aku kan ada duitnya Pang, karena aku mau makan di WhatsApp grup ya Allah supaya membantu. Ada apa nang kawa. Memang tujuan orang sedih itu didatangi supaya bila ingin minta bantuan kita membantu sebisa mungkin. Itu ciri khas Nabi. Amun kita punya ciri khas menghindari ya kada. Ada Nabi kada mendatangi. Kalau ulun setelah bila orang sedih itu ulun datangi. Ulun malah apa ajaran Nabi bila pina sedih muhanya pina banyak masalah ulun datangi. Ada apa? Dasar bujur satay butanginya. Terkadang 5 juta, 10 juta ulun ngutangi. Akhirnya per bulan tuh satay bunganya 5 juta. Ini ini ujol, pinjol. Pinjaman bincol. Itu ya pina intinya malah bercari uang dapat masalah malah bercarinya. Tapi ambil keuntungan lewat masalah seseorang. Nabi kada kaito. Makanya waktu Isra Mi'raj dalam kitab Dardir, aku takajud jar Nabi. Apa? Pahala mahutangi orang itu lebih besar ketimbang pahala bersedekah. Ayo. Karena orang berhutang ini kada berhutang kecuali mendesak, mendesak. Ya kalau amun sedekah itu kan kita balik berpahala juga. Cuman terkadang kita bersedekah harapan kada mendesak, kita aja nak berhadiah ya lah. Ada tapi mendesak. Tapi bila orang mendesak, apalagi orang tuh sopan makanya kada berucap. Didatangi Nabi, orang sopan ini kan kada berucap lah. Cuman moha kelihatan. Datangi Nabi karena tingkatan pahala itu ganalnya mengikut seberapa besar menyenangkan hati orang tadi. Sudah ulun jelaskan sebelumnya.
Saapa kita kawa menyenangkan hati orang, maka sebesar itu pahala yang paling genal. Contoh, orang bujang, ya kalau orangnya bujangan nih, minta maaf, misalnya belum kawin, minta maaf nang belum kawin dan lakas kawin, amin. Belum kawin, duit adanya, duit ada, orang berduit aja. Maka pahala yang paling gana dua orang yang belum kawin itu apa yuk? Mak comblangiakan kawin anakah anak bener no duit kumpul sudah situ kada paham-paham aja imong dahnya nih menyambut ayo akun kah hikam kuan makan ada bebinian akun aja masalah jujuran atau kok duit kumpul sudah kayak itu nah cuman calonnya kan ada nah kebetulan niniku mbah jadi janda itu kapupunan dijodohakan dua panjinian surang uang jodohakan dua sepopo kalah ulun paling senang memak comblangi santri ulun tinggi genal pahalanya ketujuh bener ya aku ikan cocok dua tuh kawinnya senang ulun nang hari Minggu sebelum ulun tolak ke Yaman itu mengawinakan santri ulun sesama santri Khadijah itu dalam manakibnya istri Nabi itu nah sadak itu kan orang dermawan istri Nabi itu nomor 1 di surga babinian nomor 1 napa di antara sifat Khadijah siapa nang ada di kota Mekah hendak kawin kada berduit jah Khadijah aku kada mau tangi beri kada mau tangi Khadijah kada beri ayo Khadijah tuh siapa nang ada kawin ongkosnya kada ada ujar Khadijah tapi tetap bila ada ongkos Khadijah menambahi ibarat jujurannya kurang dah yalah kita nah sini nah ada panitia belum kawin jujuran kurang belum pian mau kumpulan ya Allah nah bantu tuh nah belum kehamdahan bakas amin nah itu kayak itu mahimungi nya kayak apa kehendak inya ya kalau nang perasaannya nang hendak lalu kita menolongi kabulnya maka ganal pahalanya sama kita dua bini itu amun hendak sedekahnya yang paling ganal itu harus tahu dulu nah bini ini senangnya apa hobi bini apa malam Jumatan wajib ya Pak. Nah berarti sadangnya itu bila malam Jumat sedia koko bima akar ginseng ya Allah akar akasia ya Allah nah, akar-akaran dah makanan tuh bini ketujuh makanan apa tuh harus tahu ketujuh makan gendang waloh lah gangan waloh kalau bini ulun tuh yang minta maaf yang pertama itu ketujuh nang masin-masin ketujuh kalau bini ulun nang kedua tuh nya ketujuh manis ketujuh bener aja itu tahap ulun artinya bila bulik itu kalau giliran bini nomor 2 nongkar roti bakar biasanya nang manis-manis gitu nah. Kalau nang bini pertama giliran bila bulik tuh biasa ulun bawa anak martabak nah Pak Haji martabak nah itu tujuannya harus hafal kenapa karena ketika bini itu senang sesuai kehendak inya Masya Allah waktu di Yaman itu kan di Yaman itu memang kadada babinian keluar kemudian orang berjualan baju itu kan lakian tapi ada binian Yaman tuh bercadar batu tukar juga ada khusus kan batu tukar juga tapi nang menjuali lakian lain babinian jadi pas pertama kali ulun nungkarkan mamanya nungkarkan cadar lawan baju ulun itihi bajunya busana muslim nang ganal tuh ada nang kantet pas ulun memilih-milih takajut ulun sebelah pojok kiri ini ada baju seksi itu nang minta maaf nang talinya halus benar talinya tuh nang babaya takait bisa kaget minta
bajunya tuh minta maaf kayak kutang tuh nah. Bagian pusatnya ini kelihatan baju bepajang. Kenapa jar ulun? Urang nih bajualan pakaian seksi. Ini kan tempat nang religi. Sekalinya yang menukari siapa babinian Yaman inya katuju pakai pakaian seksi bila di kamar. Harap sekalinya pakaiannya tuh harap nang pakaian seksi tuh di kamarnya. Bila keluar pakai cadar tutup hilang, tapi bila di kamar itu ditukarinya, makanya berjualan orang amun mudahan di loktabat kayak itu jadi babinian di loktabat mudahan kayak itu ya Allah. Di luar ke Arab-Araban, di dalam ke Barat-Baratan. Kayak itu boy, jangan pakai dastar ntar baju nang ya kalau nang baju sangkot tuh nah bah laki pian dijamin asalnya hendak tulak pengajian gak dijadi. Jangan salah memakainya, makanya hendak goreng, jangan habis maghrib atau sore orang hendak tulak ke masjid pakai pakaian itu kemana ya? Jangan lagi karena kemana-mana aja cuma ada tulak pengajian. Nah itu jangan tepaling, wah ini berbinian tepaling. Nah berapa orang jamaah ya tak apa agama di rumah ya Allah. Nah itu sunat berpakaian yang menyenangkan laki, senang. Nah kalau perlu berbinian nih ya kalau misalnya awak putih nukar henna kan kita pacar, nah dipirangi rambut kada kalah dua artis barat kan. Dikira siapa artis barat tuh siapa bibingannya siapa? Madonna. Dikira Madonna padahal itu minten cuman harap katanya. Nah ya Allah besemir juga pakai bulu mata juga sampai kapajam sebelah itu kababaratan make up. Jadi kayak itu menang perempuan solehah tuh kayak itu pandai bersolek di kamar, tapi di luar itu orang ada berselera melihat inya betutup bujur-bujur. Udah kita kepaling nih pas keluar pengantin gin kalah. Selaman uang tersalah menjulang amplop kan biasa dijulang ke pengantin lah, ini terjulang ke sidin apa make up harap pada pengantin satu yuk amplop mana bisa ambil pulang. Nah ini jangan kepaling kita. Nah itu sifat Nabi mutawasilal ahzan, itu menyambung silaturahmi kepada orang yang punya kesedihan. Itu senang benar Nabi bila ada masalah para Nabi tujuannya apa? Membantu. Waktu hari raya ini masyhur kisahnya. Jadi kan Nabi itu memerintahkan semua umatnya itu hari raya pakai pakaian yang hanyar. Jadi Nabi itu ngontrol di Madinah itu kontrol. Soalnya ada kakanakan aja duduk nyemitihi kawannya, kakanakan halus menangisnya ada supaninya bakawan. Jangan Nabi kenapa pian, kenapa anak yatim ulun kada bebaju hanyar ya Rasulullah, kakawanan bebaju hanyar sopan ulun baju buruk sini nak rumah dijulung Nabi dua Aisyah mandi minyak harumi tukarakan baju sampai anak yatim tuh senang. Keluarnya bermainan dua kayak itu akhlak Nabi. Jangan dibiarkan orang bersedih, jangan. Tuh kenal benar pahalanya, kenal yang luar biasa. Napa ya pahala orang menyenangkan orang yang sedih? Apa? Dijamin surga. Jamin surga. Ada kelenang hadisnya, ada kata. Ayyuma rajulin mata wa syahidat lahu arba'atun dakhalal jannah. Riwayatnya Sayyidina Umar meriwayatkan sabda Nabi, ujar Sayyidina Umar, aku pernah mendengar Nabi bersabda,
siapa aja seseorang, siapapun seseorang yang muslim meninggal bersaksi untuk dia 4 orang yang beriman bil khair wa syahadatu arba'atun bil khair, bersaksi untuk dia bahwa ini orang baik. Kenapa jadi orang baik? Karena semasa hidup dasar baik. Orang ada kesedihan, ada masalah ditolonginya, jadi orang terngiang-ngiang kebaikannya tadi. Bak 4 aja dibaikinya bak 4 sampai waktu inya meninggal nang bak 4 nih bersaksi Sidin tuh dasar orang baik kam. Baik benar Sidin tuh 4 orang jar Nabi pasti masuk surga, hadisnya sahih. Lalu sahabat pun bertanya, ya Rasulullah, salah sah amun 3 hajatan. Salah sah aja Nabi 3 gin bila bersaksi ini orang baik surga. Ayo bersaksi orang baik surga. Lalu betakun pulang kami wasnani amun 2 pan nang bersaksi nang mayit ni orang baik. Jar Nabi wasnani 2 gin. Lalu jar Sayyidina Umar kami kada betakun saikong kada betakun. Kami amun saikong bang kada saut betakun. Lain nang sembahyang jenazah isyhadu bi anna hadzal mayit min alal khair cair. Itu cair tahu saya ucap urang. Iyalah karena memang diulah kayak itu, diulah suasananya kayak itu. Khair teh apa niatnya doa bagus saja itu isyhadu bi anna hadzal mayit min al khair. Jadi niatnya bukan bersaksi, niatnya mendoakan mudahan si mayit orang baik. Amun kita dasar tahu kelakuannya, maka ketika kita berucap khair mantap hati dasar orang baik. Dasar orang baik harus kayak itu kita. Tapi amun kita kada tahu kelakuan sidin, kada tahu, kita diundang aja menyembahyangakan, dapat duit dibayar, ya Allah kok kayak apa? Khair juga niatnya doa khair, ya Allah baik sangka kita khair. Tapi memang maksud di hadis ini memang kada diulah-ulah. Wahata yang lain menganggap sidin itu orang kada baik. Tapi ada orang yang betul-betul di dalam hatinya tertanam, aku bujuran tuh nang sidin meninggal ini baik benar. Contoh ada kata zaman Sultan Murad nang di sidin itu model kayak hati ini timbul-timbul kenapa asa hendak turun ke lapangan apa nang kayak Jokowi itu kenapa belusukan anak belusukan sih. Apakah aku anak belusukan sih? Belusukan sidin di satu tempat di wilayah kekuasaan sidin. Sekalinya ada satu kampung ada jenazah tergeletak di pinggiran di pinggir emperan kadada nang mau urus jenazahnya. Jadi jar Sultan orang kampung sini empat betakun ini mayit kah? Nggih raja. Kenapa ada disembahyangkan? Najis. Ular kami orang jahat nih. Kenapa kah itu? Ini gawian kepelacur, gawian minum-minuman keras. Ujar Sultan tetap ini umat Islam. Mak bininya tahu lah ini meninggal. Oh, ada tahu kami Sultannya kada tahu. Benak morosi jahat benar ini. Ya Sultan angkat jenazahnya, diangkat dibawa ke rumah. Mbah ke rumah membukai nang bini menangis. Nang bini itu menangisi laki yang ulun sudah berpadah 2 pian. Jangan. Kenapa pian masih hijau? Pian ini orang baik, tapi kenapa pian melakukan nyentuh? Jadi orang menyangka pian kada baik. Ulun saksinya pian orang baik jangan bini, cuman orang lain menganggap pian kada baik. Raja ini bingung. Ujar raja, kayak apa kisahnya laki kami orang baik tapi orang menyambat kada baik. Laki ulun ini sudah ulun tadahi yang jangan ke pembatuan, jangan ke warung jablay, yang jangan nukar minuman keras. Meskipun niat pian baik, kayak apa niat baik? Inya ini bila berduit banyak nya nukar minuman keras di kampung itu diborongnya
borongnya. Nah niatnya bila sudah diborongnya ayo kalau dah jadi orang lain nang hendak minum kada kawa, ujar nang tukang warung sudah diborong, lalu orang kada jadi mabuk karena diborongnya. Nah minuman keras itu dibawanya ke rumah, dibuangnya di belakang rumah. Ujar nang bini tetap yang amun ikam menggawing ini orang mengira ikam minumnya, memborong lawan minum-minumnya. Orang kada tahu ikam bahwa niatnya itu supaya orang lain jangan minum. Kena kada ada yang menyembahyangi pian. Tambah pulang pian ke warung jablay. Sidin ke warung jablay itu lah berapa seberataan? Oh ini totalnya Bang Hopmi 50.000. Ya kah Hopmi 50.000? Ya sesuai harga jablay lah. Jar sidin kuborong. Ikam tarifnya semalaman berapa kuborong. Tapi tutup. Padahi sudah disewa uang, ya aku nyawa keborong ikam semalaman, tapi kada dipakai sidin, kada julung sidin duit, disuruh sidin tutup balik ke rumah. Orang tahunya apa? Jar jablay tutup diborong si Haji Adul. Kan kata-katanya diborong, dikira digawi padahal kada. Jadi raja dasar bujurhan jenazah laki ulun kada disembahyangi orang, ditelantarkan orang, tapi laki ulun berucap kada. Artinya nang kayak pelacur tuh nang kan tahu si dini orang baik ya lah. Besaksi pelacur tuh si dini orang baik. Kenapa? Karena pelacur tuh tahu kada si din kada memakai. Malah bayar duit supaya jangan berzina malam tuh. Ayo besaksi nih. Ujar nang lakinya nih sebelum meninggal. Orang lain kada menyembahyangakan aku bujur jenang laki, tapi karena yang menyembahyangakan aku sultan lawan seluruh negara ini menyembahyangakan aku dasar bujur. Jadi jar sultan kita laksanakan penyelenggaraan jenazah dan satu negara ini kita menyembahyangakan inya nang pelosok jauh sembahyang gaib. Nah ini nang wali ini. Paham? Nah jadi mudah-mudahan lah akhlak Nabi ini dapat kita tiru. Lun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridho. Bila dalam penyampaian ada salah kata terusak, nanti kita sambung lah. Wa laisa ya bifazin wala ghalizin wa kana aksaran nasi tawadu'an wallahu alam bisawab. Ya Rabbana taratna bi annana taratna wa annana asratna ala laza ashrafna fatub alaina tawbah taghsil li kulli hawbah wastur lana al-awrati wa amin rawati waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ali wal ikhwani wasairil khillani wa kulli dhi mahabbah au jiratin asabah wal muslimina ajma Rabbi wastajib Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Allahumma rzuqna al-maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wal khatimah Allahumma rzuqna ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan wa sambarkan fi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ulun banyak-banyak minta ampun lah, minta maaf, minta halal, minta ridho. Bila dalam penyampaian ulun ada kata-kata kurang berkenan